Abang Jaya. Sudah kamu lah. Ini apa nanti judulnya Jaya? Jangan Jaya. Duh. Jaya. Sakit. Batuk masuk angin gitu. Batuk ya. Apa Jaya? Putra batuk gitu aja Bang bikin. Ya kan? Cici sini Jaya. Bernampak kok Jaya. Jaya. Mak tuh itu. Wah, itu mak tuh. Berenang dulu mak, jangan. Oke, kita masukkan YouTuber. Udah segini aja waktunya.